Hello báiyain ókkol, fottí din zodi tuáñrare endilla status video ókkol dita diyé óile aijja uggwá beci cúndor video dito mone hoór, beci cúndor ekkán message dito mone hoór. Rohingya beci proud feel gorí fare de ekkán message tuáñrare zanaito mone hoór. Amerikar mazé, fulisor mazé the highest degree complete goijjé de ér bútore tinnwá aró Rohingyar fua. Fúnile keén keén lage? Beci kúci lage hotá. Hás gorí mottú beci kúci lage, aijja mottú nize mottú beci proud feel goré né ér. Acá gorí añára Rohingya zati zará asó, añára Rohingya bái boin ókkol beggún tará zará asó, tará beggún proud feel goríba. Aró endilla añára beggún olla buli aró ekkán motivate di zaiyum de. Zará niki at the moment, zará Amerikar mazé aró endilla fulis, army joiner asé, endilla complete goittó sar, army joiner óito sar. Endilla zará fonná foredde asé, tará beggún olla buli dua goijjum, also tarare motivate gorí ar zaiyum ar ekkán. Añára to tuáñr zagattú tarare inspire gorí zaiyum. Ene Rohingya bái boin ókkol, ze ziyántu asó, tará yíantu. Asóle añára Rohingya Amerika giyé de, tará yíano buzái diyé de ki, Rohingyare chance dile beggún fara zai. Chance dile everything is possible, dahá diye abaró. To tuáñra to añára beggúne miliyaré Rohingyar negative hode yíanore bair gorí diyaré positive ziyán asé yíanore báfi sinti añárar destination foijjonto añára start gorát táki. Tóile tuñí oinno zonor hotábattára no fúniyaré, oinno zonor hotábattára matát no kóle aró tuáñr destination olla buli tuñí follow gorát táko. Tuáñr step ókkolore. Ere bútore ziín niki fulisor degree complete goijjé de, ér tinnwá fua hínor nam ki ki óite sele? First of all, fulisor degree complete goijjé de ér bútore añárar Rohingya bái Ismail Habib, second one or mazé zibá asé, number 2, Abdul Shukur, tin number or mazé zibá asé, íba óilde Muhammad Shah Alam. Beci cúndor lage no? Fúniyaré to mashallah, mottú more beci gom lage aijja. Thank you for watching this video. I will see you with the new video some other time. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.